Enesondela kodini yezicengezela kuthi nayiphi nenye inja ifuna ukumthathela ayigrogrise ngogragama. Phela ibhekela abe unonjana ezulisa eziqenya ahlale phantsi athathe unyawo lakhe langasemva atsho ukuzikrwempa. Ujipsa encediswe ngomonde nokuzithoba uzamana nenkoba bathi umzingisi akanashwa koko unethemba loba lo msengo uzawugoba izulu uzawubona. Uyabona ke akho nto imbi njengophoxo esidlangalaleni ubonwa. Athi unonjana esiya ngapha ujipsi yalandela torho na usingisa kunonjana atshona khona. Bathi besithi kuthiwa gxothana ezo zinja balandelana kwamawele ukuya kutshona. Kodwa uTG Taxi ngunonjana enza isiko lezinja ngoba lisiko lezinja ukulala emini loxa zisenza umntana. Agqiba oko ujipsi athi nyamalala negama akuphinde ukubona sheke unonjana enzima abantwana bale inja engasazi nozomphathela ukutya apha ekhaya. Ezala abantwana bakhula bengenatata bencanca kumama, abanye kuphiswa ngabo bezimveku apha ekuhlaleni kumakhaya ngamakhaya. Masithi ujipsi usanxiba umnqwazi ngoba lwaxe khona abantwana bakhe bekhula ngeentshela zelali, yena uleqeka emva kwamantombazana. Ze bathi xa bekhulile bengangaye aphinde ancwase kwalapha kubo ngoba ujipsi akanaxesha lodlala. Uyabona ujipsi le nto kuthiwa yinja imazi ayifuywa nofuya, kuthandwa xa inkunzi phaa ekhaya. Ndithathe ixesha ukuyetyisa le ngcinga, bendiba mhlawumbi ndiyaphambana kuba kudala ndipheka uthando ingade ivuthwe le mbiza. Ndihlelela ugxekana nabafana abaphaphayo namantombi angazi into ayifunayo imihla ngemihla, kodwa kuyo yonke loo mizamo akho nto ilungayo ngoba amantombi ahamba nezinja. Koko ndifuna uba yinja, ndifuna uba yinja, ndifuna uba yinja. Kukhalwe ngam apha ekuhlaleni kuthiwa iyageza laa nja isemazotshweni. Ndifuna uba yinja ndibe ngundabamlonyeni, ndophula iintliziyo ndizishiye zikrwabakrwaba, abamoshe bangandixoleli, ndidlulele phambili ndingabuyi ngamva. Athi ubuthe uyandithanda ndithi bendingayoleli, ndincinde ndishiye, ndimithise ndiphike, ndigwencele ndihlike, ndibhalise ndigqithe. Ndifuna uba yinja ndingakhathali, izithukuthuku zothando lam ziphelele emoyeni, ndingonzakali ndingonakali. Xa ndibona intombi ndicingela isiqu sam qha, ndingathandi, ndirhalele ndibawele, ndilume ndigqithe, ndikhangele ezilwanyana zimbi apha ehlathini, ndizingele okwengcuka eyambetha ufele lwegusha. La mantombi abhideke adideke zide zigqibeke zonke, ndithi hlaso kwanele mna, ndakugqiba ndiziveze ubunja bam ndinihleke. Ndifuna uba yinja ndihambe ndibetheka ndikhebha ndizikhotha amanxeba, ndakugqiba ndiqhubekeke. Ndifuna uba yinja nditye ithambo ndilikhukhuze ndililahle phaa, ndikhangele enye inyama nawe ungayifumani, ndibuye ngalo ndilinqunquthe. Ndifuna uba yinja oonyana neentombi zam xa zibuzwa ngoyise zithi zange sambonana semdudweni, kodwa umama mncoma ubunja. Ndifuna uba yinja ndizovunywa lula, ndizonqakula onke azitsalayo ndiwabizele hokweni. Ngamanye amaxa ndinxibe ndizive ndisingise enkonzweni, ndithathe oodade ndibathembise izulu lomhlaba loxa ndizabashiya esihogweni. Ndifuna uba yinja ndithi ndingabomthetho. Lo mbongo yimbonakaliso yemeko nezinto ezikhula phantsi kwazo zabafana abanemali neempahla zexabiso, iimoto nengeniso ezithe zijongelwe ekubeni luthando kanti sisiqalekiso notshutshiso kumakamva odadethu ngendlela engummangaliso. Koko phambi kokuba uthi ewe unikezele ngentliziyo, qaphela ngeliso ngoba uyawuthi uvuma indoda kanti usigqithela njeni isitshixo. Njalo ke izawufuna uyikhonze ibe sisithixo, kungonjalo ikushiye ikophula intliziyo ikubethe ube yiloo nto mani ikushiye nezililo. Ndifuna uba yinja.